Naikum gu sampui ze, Khrista hang I sau lau, kacheu de lei. Aize nariame hangge chuna ting, anui herakiangna nariame hangge, petâu di ga sampui lei kacheube ya lu tau de lei. I ne sampui chi lak lei se du, sampui, sampei ngau gaibe gene, mi lung wangchang kechang lei. Sampui anui tewna kiai ke lei chunage, Khrista hang I sau lau kacheube gene du, mi ze sau mei Khrista hang kacheube ge, mi runne du digest tew ze, sampui ze ning gaibe luagene du, mi lung teleu kam ra hangge lamui de lei. Khrista hang I ndaigumbe kau chang ze bam mei, Khrista hang I sau chang ze, namai riâ I herakiangna tew ze, rahang heleu tew ze, Christian puipeu chang ze bam mei kacheube ze, ning gaibe luage, I tew de lei, I tew mak de lei kacheu ze, mi runne study tew pa kam ra hangge lamui de lei. Khrista hangge I sau chang ze bam mei kacheube ze, anui ning gaibe luage, mi runne du chi pa kam gu de lei. Aige sampui Khrista hang I sau lau kacheube benai Khrista ge I sau lau kacheube ge kechambe bam gu lei. Kane namai gu sampui ge ga Khrista hang I sau lau kacheu daze, aipau lam ge pi gene anui ning ra de lei. Khrista hang I sau lau, dizai na Khrista ge I nang anui tewna ze sau mei, ndaigumbe kau mei, ndaigene wang kau mei, ndaigene tat ra kau mei, ndaikau tâtew kau mei kacheube ze, anui gu identity. Khrista ge anui gu identity. Anui giak makchai, mi ze sau mei kacheube ze, namai gu sampui gene, anui chi pat ra nang sing de lei. Anui Christian tewbe ze aisi, anui Christian tew hang bam ze, Khrista anui kakellumbe Rapeu, anui wangpeu, I ze ndaikau mei, anui samge, anui peu, kezui kangge mi bam. Gum ze namai, anui Khrista kangge, nang I sau mei kacheube ze, anui tewmena, namai ge, lupat ra, anui tewmena tew ke lei. Dage namai, chuna hige I ne sambam lu gai ram za nzinai ge du, namai, nzinai ge du zai, kenu ka anui gu sam kia ze kakellumbe pui ne du, lu ka kaibe. Sam lungge la kam de, anui gu leader peu ne, lei. Aipau sambam gene I du pie gai ze bam de lei. Korinth patenabe, Romeo gu pedum 20, sambam 1 zene kia da. Korinth patenabe, Romeo pedum 20 ze bambe. Chigum ze anui â Khrista hang deseiyibe, hegut tewme chang de lei. Hera ne anui ge zene chipau ta ze, nguatew ze bam zeu. Khrista kelei ge anui ne ningnui je kiam lei, Hera dage ningnui ngua deseiyi lu bam lau. Rasam kapat kaibe, deseume anui tew nang ge nang pei ze nang lau. Amen. Aige zene, namai, Khrista hang I sau lau, kacheube ge, I ne, aipau sambam gene, lu tei gai de lei. Khrista hang I sau lau, kacheube ge, bam kat, I ne lu pat kaibe ze, aize de lei. Khrista hangge anui â hegut tewme de lei, kacheube, sambam ge namai, tingmui anui ’ngking ai de lei. Khrista hangge anui â hegut tewme, hegut tewme, Zeme kuâ gene tew ze rau ai da. Sairamme kuâ gene ambassador tew da. Anui ambassador dizai na country kat gene country kedabe ge, chipau country kena ze helak rabe hangge, ziemmena lang gai ze, tâtewbe peu, tâtewbe pui ze, ambassador ze kacheu de lei. Pe gu country gu tâtew tak benai, pa tat ze bambe country kakge ngua helak ze bam ra, zai pe gu country ne ndaikau tâtew meibe ram leine, country kat kelei ge pa ziemmena hangkat zene, kêdabe country ge, pe gu country pa ningbe tak, tâtewbe tak leine ze ngua helak ze, tâtew ra hangge lang gai de lei. Chipau heli gum de lei namai anui Khrista hangge hegut tewme kangbe tak ze. Philippi herakiangname dage Paulbe ne aigum ze rang lei, anui â tinggîmname de lei, kacheu lei. Anui â tinggîmname de lei. Anui kedei ge bam ne se du, anui â tinggîmname de lei, kacheube. Aige Paulbe ne sakki tew gaibe anui ngau de lei. Hera ne anui je kelangpat chang lume chang di de lei. Peramname chang ra pa ne anui je namai â kûpat cham gai beime, teicham gai beime chang di de lei kacheube ze anui tewmena chi de lei. Dadege namai anui kedei ge bamme se du anui â tinggîmname chang dibe luigum ze, tinggîmname, tinggîm gu ambassador namai â, tinggîm gu hegut tewme anui chang di de lei. Pau ziegene kedei ge anui bam ne se du, tinggîm luilung tak ze, tinggîm ram, peram gu luilung tak ze, anui â pung lia ra kedei ge ringbe kau lei, kacheube ze, anui tewmena anui lungge lu kau ai ke lei. Pau ziegene namai anui ning rabe hangge, Khrista ge I tau lau, Khrista hang I tau lau kacheube ze, Khrista hang I â hegut tewme, peimi puimi, rahangme, heleume chang lei kacheube ze, namai anui lungge anui lu tau mi ai ke lei. Rehei leine ge Christianme ze Khrista gu hegut tewme chang ra hangge kûpat kai lei kacheube anui chî mi ke lei. Namai anui rehei ge, zai anui ting ge du, zai namai ge du, anui ze du, Khrista gu hegut tewme chang ra hangge, pa ne kelâng lube kau, kûpat chang gai lube kau de lei kacheube, anui ning kegei mak ke lei, zai anui num du num sia mak ke lei, ningchu ze du chipau hegut tewbe tâtew ra hangge, peram deiname kelei ge, sap ra, peram deiname gu tâtew ze, ning dage chî lube ze, kêdabe ram deiname dage, pau lia ra, sa lia ra, sapdang ra, tew lia ra, lung lia ra, ningchu kelangpat kai ku lei kacheube ze, anui railangbe ge chî ke lei. Dage chipau peram deiname kelei ge sap ra ze, peram deiname gu luilung tak benai, ka'nningbe tak ze anui chî ra hangge nang sing di de lei. Namai anui Christian, tinggîm deiname, tinggîm name, anui changme bau ze, kedei ge chi tinggîm gu luilung tak ze anui pung lia rabe bau ze, tinggîm deiname gu tâtew benai, peram, chi ze anui chî mak ze, hegut tewme, ambassador chang ra hangge, chang chi lak leu gu de lei. Pau ziegene railangbe ge peram deiname, luilung tak benai, peram deiname gu hingde, kesi, kezai, peluilung bambe tak ze, anui chî ra ka nang de lei. Chize anui dage bam di zai na, nang ambassador chang ze, hegut tewme chang ze, kêdabe country ge nang bam ze, misongga ze, ning dagene ngua helak wang gu lei. Country ge desibe nang tewbe kau chang gu lei. Chigum de lei, namai anui tinggîm deiname gu hegut tewme, Khrista hang hegut tewme, nang I changbe ze, Khrista luilung ning dage bam lu ze, chî lu ze, anui tew ra ka nang de lei kacheube, anui lungge railang ge luai ke lei. Chigum ze heram ge pe pei changme ne, ningchu lang gai gum ze, namai Khrista ne anui ze du, pa hangge hegut tewme chang ra, anui ze du langpat kai de lei, kacheube ze, anui tewmena, anui michui chige luai ke lei. Khrista gu hegut tewme changbe luigum ze, Khrista gu samkibe, anui keringbe gene, anui pauliabe chang ra de lei. Aize, ambassador changbe gu, tâtew ra langpat kaibe kangge, railangbe dilangbe kat de lei. Khrista gu samkibe anui keringbe gene pau lia rabe ze, hegut tewbe gu tâtew dilangbe kat de lei. Anui tâtewbe benai, anui keringbe anui lung tak zene, Khrista kehungbe ze kedeireime hangge teiliabe anui chang ra de lei. Khrista kehungbe tak anui dage anui chî lube ze, namai anui tat kaibe bam leine ge anui ze hegut tewme chang ra, ambassador chang ra hangge, ndaibe bam ge anui ze kai la mei. Bam leine ge anui Khrista kehungbe teiliame chang ra hangge, anui tâtew ra kanang lei, zai anui luilung tak ze lunglia ra kanang de lei kacheube ze, anui lungge anui lu tei ke lei. Isua sam ge aigum ze ngau lei, zai Jerusalem ge, Judia ge, zai Samaria ge, zai kedeimik deulang kechang ze, a gu sakime ningnui ne chang gu lei, kacheu lei. Pe gu sakime chang ra, anui ze namai du rang gai de lei. Pa keneme ze runne mak ze, namai anui ze du, Jisu Khrista ne pe gu sakime chang ra lang gai de lei. Kupat kai de lei. Aige sakime kacheube benai saki chang ra lang gaibe kacheube ge, peteine pe gu difference kechambe bambe tak zu anui chi ke lei. A gu sakime chang ra, nang zene a gu saki de lei kacheube, Jisu Khrista ne rang gai de lei. Lang gaibe benai, lang gaibe pangpaupeu zene saki changbe tak ge, kechambe ze du bam lei. Lang gai de lei kacheube ge ze, sam ne pau ka'nkiebe bam lei. Kane nang zene a gu saki de lei kacheube sam ge anui ning de chi gai dezai, aize anui namai, anui Zeme gu bambe luilung tak, anui gu context gene pi gai dezai, anui zene saki chang ra lau de lei. Sam ge anui paube runne mak ze, Khrista sam aigum lei, tewka'nringbe pe dagene wangchang de lei, heling ge chai gaibe gene anui ze ripat kai de lei, sam gene anui saki tew ra hangge lang gaibe runne anui ning gai mak de lei. Kane anui Zeme namai anui bambe tak hangge lu gai ra betâu di ka'ncheube za, nang keringbe pela zene, ning sam nang ning mui ge sapat runne mak ze, kane nang luilung tak zene saki chang ra de lei kacheube ze, anui hangge betâu di tew lei gu lei kacheube ne lu ai lei. Pau ziegene, namai, anui kebambe tak leine ze, Khrista kehungbe teiliabe chang ra, anui keringbe ze, anui tew na peipat kai de lei. Anui meramme ngking ra hangge, anui mui ge runne, sachibe ge runne, Hera gu sam ze anui saki tewme chang di zai na. Nang sabe benai, ning sam ge, nang sapatbe samkibe benai, chi Khrista kehungbe, pemi hungbe bamme tak ze, nang salia beibe ze ning helak chi la gu lei. Kane ning dage nang keringbe luilung tak ke zene, ngau ra, chi ra, lungliabe, ning dage bam di zai na, nang sapat kaibe samki ge, ngking gai lube, pemi hungbe bamme tak ze, nang luilung tak gene ngua helak ge ze bam gu lei. Chi di zai na, namai, anui paube sam ze, ka'ngkingme hangge, pemi hungbe chang gu lei. Pau ziegene, anui saki tew ra, namai a Khrista gu hegut tewme chang ra, anui ze kûpat kai beime changbe luigum ze, chi kûpat kai beibe, hegut tewme gu gechang peling chang ra de za, nang sa sang sa gaibe gene, pemi hungbe ngau ra mak lei. Kane, chi nang lungliabe, saliabe, tewliabe, tak te zene, meramme, tewchangbe ze, chi zene pemi hungbe lei. Pau ziegene, anui tâtew rabe za, Adam ra ai ya tew ai na kacheube gene, changbe kau mak lei. Kane nang tew gaibe ze, meramme hangge pegi ngaube zene, anui tâtewbe gu pemi de lei. Pau ziegene, anui tew na, anui keringbe ge, aize lu tau mi de lei. Khrista hang I tau lau. Khrista hangge I hegut tewme, hegut tewbe peu, tewbe pui changbe luigum ze, kangkingme, nang tâtewbe ngaume, chime hangge, peize keringbe ge lu taube chang ra anui tew tew ra lei. Aize chuna anui herakiangname hangge, temi hung kachangbe, petâu di kachangbe, ’mpui lei kacheube I ne lu tau de lei. Anui keringbe luilung tak benai, anui samsabe ze, helak kat ze bam lei makchai na, chi nang paube, I paube, sam ze kedeireime hangge, temi hungbe hangge lu tau ra mak lei. Kane nang sabe benai nang luilung tak ge, helak kat ze bam dizai na, kedeireime hangge, ning kuâ kangkingme hangge, chize, temi hungbe, wangchang gu lei. Zai chige zene, Khrista ’ndaigumbe kau mei, Khrista hangge ’ndaigumbe kau nang chang mei kacheube ze, teilia kamibe, chigene ngau gu lei. Hera gu sam Kolosa peruk 4 pedum 5 gene 6 ge cheu ze rang lei, pedau yibe ningnui ngaube leine ze, teimi lu ze, nei makme dage, ning sing ze tâtew mi lau. Ningnui samsabe ze, pei ’nsangne ge, kibe ne peize pui ze bam lau. Beting ting hangge, petâu pa kezei pie zeu. Hera gu sam ne cheu ze rang lei, pau ziegene, anui samsabe, tak ze, anui ’nting mi ra, pie mi ra, zai chi sa gaibe, ze anui keringbe gene, anui teiliame chang ra, anui tewna anui lungge, ning ai ke lei. Anui tâtewbe lam ge, miramme guâ ’nggua dizai a. Anui tâtewbe tak ge zene, anui tâ ka'ngguabe ge zene, miramme guâ anui ka'ngguabe chang dizai a. Khrista kehungbe gene anui hangge tâ ’nggua gaibe, teilia kamibe, chigene chang gu lei. Pau ziegene, anui, namai anui ze, kûpat kaibe, langpatbe, pa anui mi keringbe gene ’nggua ze tew rabe ge, Khrista kehungbe, tâtew gaibe, luilung tak ze ning dagene, a dagene, liapatbe kau lei kacheube ze anui tewmena, anui lungge luai ke lei. Langpatbe tâtewbe miramme ze, Khrista dage nguawang gaibe runne mak lei. Anui, chî mi rabe hangge, langpatbe tâtewbe ze, miramme ze, ngua lu Khrista dage nguawang gaibe, petâu dibe kat. Kane petâu di kantewbe ze, Khrista ze, miramme dage nguawangbe ze, anui hangge petâu di kantewbe wang lei. Kena ze kat de lei, acheu di lei, kane, kecham du la rei lei. Miramme ze ngua lu Khrista ge wang gaibe nai, Khrista ze ngua lu ze miramme dage nguawang chang sing gaibe. Chize, kecheîne ga kechambe bam lei. Pau ziegene petâu di kantewbe ze, aize, anui lungge lu tau ke lei. Miramme ze ngua lu Khrista dage wang gaibe ge, hesangme luilung tak, kecheîne ga bam lei. Hesangme luilung tak bam dadege, mi zeu siabe, kangngambe, dekau ku mei ze bam lei. Kane miramme ze, mi ki ge nguawang gai dadege, pa ’mpaupeu chang di dadege, pa ka'ngguabe peu chang ra nang di de lei. Dadege mâ ta leine pe dage bambe ze, pe hut gene pa tâtew ra kai nang lei. Chipau luilung tak ze namai, anui dage pei bam ke lei. Khrista ze ngua lu, miramme dage nguabe chang ra. Dadege chi Khrista ze nguawang gai rabe ze namai, kengaube sing ge, Khrista pum ze ngua lu ze wang dai ra hangge, anui ruage Khrista namai a ga lei. Pau ziegene nang zene, I zene Khrista chang ra di de lei. Dadege chi Khrista ze peize miramme ki ge nguawang gaibe chang ra. Miramme keringbe ge peize chi Khrista ze reu gaibe chang ra hangge, ning dagene, a dagene, Khrista zuapat ra kanang de lei. Chi anui keringbe luilung tak, anui tâtew tak, anui samsa tak, chi ramme dege zene, miramme dage Khrista wang gaibe chang ra, ning dagene, a dagene, Khrista luilung tak ze zuapat ra kanang de lei. Paulbe ne aigum ze rang ai lei. I ne mimi gu kebang chang ze bam mak leuse du, a runne achu haimena gu kebang hangge chui gai de lei. Chidezai pe peireige misongga ze i duiwang le ra hangge zeu kacheu lei. Pau ziegene, Paulbe ne aigum ze pa tâtew de lei, mimi gene achu kebang hangge rang ai mak leuse du a karunne haimena gu kebang hangge tew gai lei kacheu lei Paulbe ne. Chipau heli gum de lei, namai Jisu Khrista ne tat kaibe mpui aize de lei. Chipau mpui ze namai Khrista gu hegut tewme anui changbe luigum ze, meramme gua, ngguachibe kau, kechei luilungpungbe kau, heraitiebe kau, anui tew mena chang la de lei. Dezai, Khrista luilung tak ze, anui tat kaibe bam ge, nguanzi gaibe chang de lei. I ne, aige, point kechum tew ze lupat kai de lei. Railangbe ge, anui tewchibe gene, samyibe, anui paulia rabe, railangbe ge. Anui tewchibe, anui dage talent bambe zene, samyibe, anui paulia rabe. Railangbe ta Khrista gu ambassador changbe ge, Khrista gu hegut tewbe anui changbe ge, tew rabe za, anui ta anui dage talent bambe, anui dage tewchibe bambe ze, tewmi ze tew gai ra. Tewbe ge ze du, tew kelau rak ze tew mak ze. Kane anui tâtewbe ze tewmi ze tew ra. Chize, anui dagene lu lei de lei. Azang a kaningchingbe kau lei, sachibe kau lei bam de se du. Pa kareming benai, reming makbe lamui rei lei. Pau ziegene anui dage, Hera ne pei gaibe, tewchibe, tewduibe, pei gaibe ze. Anui tew zu tewmi ze tew ra kanang de lei kacheube, anui tewmena, anui lungge luai ke lei. Aize a, anui ne tewduibe ria, zai tewchibe ria ge, anui lung leine miramme kanangbe ge, tewpui gaibe chang ra de lei. Tewchibe ria, tewduibe ria ge, miramme hangge kanangbe ria, anui keringbe gene nggua ze tew rabe ze, Hera ne luneibe, zai Khrista kelei ge, Khrista hangge, anui keringbe za, aize de lei. Khrista ne, anui hangge, tew kelau ra, kai lu ze, tat mak lei. Kane, kanangbe leine, tewchi, tingtui chak kai ze, ripat kaibe ta tew gai lu ze, pa chu dai di de lei. Chigum ze namai, pa kelei ge, pa hangge, anui tâtewme changbe luigum ze, anui tâtewbe ge ze du, ning dage tewduibe, tewchibe, zai Hera ne luneibe ria, anui du, mi hut ge, anui tâtew ra kanang de lei, kacheube du anui lungge luai ke lei. Samrekum perong 22 gu zum 29 gene chize rang lei. Ziemmena pe tâ karemingbe kau ze nang ngau mei, pa â heguangme suage sap gu lei, kacheu lei. Zai Paurapeu gu Proskui pedum 10 ge, nang daikau tâtew ra ngau mei chige ning lai kai ze tâtew lau, kacheu lei. Zai Kolosa perua 3 gu 23 ge, ningnui tâtewbe leine ge ziemmena hanggene tewbe gum tew mak ze, Tingwang hanggene tewbe chang ze, lungsang sing gene tew lau, Kolosa gene du acheu ze ra lei. Pau ziegene anui tâtewbe ze, namai Khrista hangge I hegut tewme chang di de lei kacheube, nang hegut tewbe peu, tewbe pui ta ze, ningchu nnum gai dibe ta ze, lungsang sing gene, nang tewchibe ria ge, I tewchibe ria ge, anui tewmena tew ra di de lei. Kenu ge rangbe ze, country, pe gu heram gu ambassador chang ze, langpat kai beibe ge, nnum tew ze lang gai beibe ge, pe gu country ne kanumbe sap ge sap mak dizai na, relation ze du tew ze kam gai gu, pechu ze du, kedabe heram gene du, gi tat kai rabe du wangchang gu lei. Kane, Peta ze rang aibe ta, teimi ze tewbe ge, heram ge deseibe, puina tewbe, tew kami lei. Chigumbe, heli de lei, namai Khrista ge, anui hegut tewme chang ze. Anui ze lang aibe ta ze, anui teimi ze, tew ra, Hera gu sam gene du, anui ze kesiau lia de lei. Anui tâtewbe ze du, anui saki tewbe ge helak ket ze bambe kau lei be, anui tewbe ne ngai mak lei. Namai anui saki tewbe ze, anui mui gene sa chibe, misongga ze lupat ze, sa ze bam ne se du, Khrista kechaibe gene keringbe ngaube rasam ze, misongga ze sapat kai bam se du, nang tâtew pie gai dadege, mâ du helang mak di zai na, chige, tewka'nsiabe misongga ze kai ra chang lei. Pau ziegene, anui tewmena ze anui lungge ngai mak lei. Khrista gu heguttewme changbe luigum ze, anui tâtewbe leine ge Khrista pum luilung gene anui tew ra kanang de lei. Khrista luilung tak luigum gene anui tew rabe ze anui tâ ngeu de lei. Hera luilung kedei ge punglia rabe hanggene anui a ring lei be anui tewmena anui lungge ngai mak lei. Anui tâtewbe, tewmi ze tewbe, pe gu quality bambe, tâtew, anui dage bam di zai na, zai anui lung, anui luilung tak ze, Khrista luilung tak pung ze anui tâtewme chang di zai na, chige zene, misongga na hangge, samkibe, pauliabe chang de lei. Ziemmena keringbe ge teintua rabe hang, kanangbe tâtew gaibe, pei gaibe ge zene, Hera gu sam ge, ningki ningpeu ze hung lau, kacheube. Sam ze tewpui gaibe chang lei. Meramme kanangbe ’nchui ge, anui tewchibe, anui dage, peidibe, tewdibe, ngadibe, peipat kai ze, zai anui luilung tak kibe punglia ze, tâtewbe ge zene. Ningki ningpeu ze, ning runne ningpeu hung gum ze hung lau, kacheube sam ze, tewpui gaibe, anui ngau lei. Pau ziegene anui tewmena, anui tewchibe, anui dage, talent Hera ne pei gaibe, anui tei tâtewbe ge, anui aigum ze anui tewtat lei. Anui gechibe, ge suane, anui tâtewbe ze, ziemmename ne pie rai lei. Samge anui ram ge, mi ge, tatwang ai ze, pa gechibe hecham lai gume kau mei, anui chî mak lei se du, petâtew za aigume kau lei, be anui seu lu di zai na, pechu ’nnum kamibe bam lei. Zai petâtew tak gene pechu anui chîpat di ze du bam lei. Pau ziegene anui hangge petâu dibe kat za, daizeu ge anui chî bam lei se du, kaningchingbe puipeu chang ze bam lei se du, kelagi lungheu ze bam lei se du, anui tâtewbe ze, ziemmename ne pie rai de lei. Pau ziegene anui tewmena, aize, Khrista hangge anui tâtewbe changbe ge, anui lungge, petâu dibe bamme tak ze anui lungge lu tei ke lei. Chidaze peize ziemmena miramme ne, anui keneibe, ning de chi gai ra. Namai anui keneibe bamme tak ze, zai, anui keneibe, Khrista ge anui keneibe ziegene, namai anui Khrista gu heguttewme chang ze, Khrista gu langpatbe tâ ge anui kangguame chang ze, bam kam de lei. Dage chipau sam ze, meramme ne, peize ning de chi gai ra. Anui kuâ kangkingme, anui samseume ne peize ning de chi gai ra. Chi ra, anui lunei gum ze. Anui chipau sam, anui dagene zuapat ze. Chi sam ze anui dage, hedau mei, hedau mak mei, helak mei, helak mak mei kacheube ze, anui ning de chi rai ra, kanang de lei. Chize anui dage ning de chi rai mak di zai na, meramme, keneibe ze, anui, daizeu ge, anui sam pau ai ze bam de se du. Zai, sam anui pau aibe ze, peize ning de chi ra, anui lunei ze bam de se du, wangchang chi lakbe, chige bam lei. Pau ziegene, anui, tâtew tak, anui kebamme tak ze, anui ning de chi gai rai ra, kanang de lei. Pa kenabe ge, anui luilung tak gene samyibe, anui pau ra chang lei. Anui luilung tak gene samyibe, anui pau ra chang lei. Herui lam ge tâtewbe, peranchibe chang ra hangge, mi luilung tak ze du, petâu di kakesangme kau lei. Anui tâtewbe kenei ge namai, anui pak ze bambe, herui ge anui tâtew ze bambe ze, anui luilung tak ze, chige, pe tâtewbe kedibe bam lei kacheube ze, anui tewbe na chi ke lei. Mi haimena ze Hera ne pelui lunggum ze ’ndam gai lei. Chipau luilung tak ze â, Hera ze chî makme dage, punglia rabe ze, petau di ka'ncheu lei. Eu lei, namai Christian ne Christian keraibe du, Hera luilung tak kibe ze anui dage bam ra kanang de lei. Kane chipau suane petau di ka'ncheube ze namai anui chî mi ke lei. Hela ge bam dime hangge, Hera ne ’ndam gaibe luilung tak aigum lei, anui keringbe ge, Hera ne pelui lunggum ze ’ndam gaibe ze, ning dage a dage lu tau lube ze, aigum lei kacheube ze, hela ge bam dime hangge, anui pungliame chang ra, anui tei, Hera anui keringbe gene tew ke lei. Chize, punglia ra, tâtew ra, be ’mpui za, Galatia peram 5, pedum 22, 23 gene anui ze kesiau lia lei. Herui gu rachi â kehungbe, hesuibe, deseibe, heraitiebe, heleuraube, keibe, lungsangtewbe, karnuabe, zai mirunne mi ze reichibe lei. Airamme ze anui dage bam ra kanang de lei. Chidezai na anui luilung tak, miramme hangge pungliabe ze sam yibe, pauliabe chang gu lei, kacheu ze anui tewbe na, anui lungge lu ai ki lei. Isua ting ge du aigum ze, Isua Khrista ne aipau luilung tak ram leine ze pe dage bam chang ze, tâtewbe ge misongga ne, pechai sui ze bam lei. Penui lungge lu tau ze bam lei. Penui lung Khrista dage peipat kai ze bam lei. Chipau luilung tak ze namai, anui dage du, anui Khrista gu hegut tewme changbe lei bam ze, aipau luilung tak ze, anui dage du pei ze bam ke lei. Chidezai na namai, anui hegut tewme, anui sampaube, kesang chang gu de lei. Keseume hangge helung deitaube chang gu lei. Zai misongga ne Khrista chai suime chang gu lei. Khrista kiangna chang makme, helame bam dime bau ne, anui tâtewbe ge, hesuibe la mei, deseibe la mei, makchai ngau ka'nggiabe la mei, makchai betei luitewbe la mei, makchai heraitiebe la mei kacheube, ziemmena luilung tak ze, helame bam dime bau a pie ka'nchi lei. Eu lei, samkibe ze, misongga ze anui salia ra nang lei. Kane chi, saliabe sua lei du, penui dage lu tau, mi kantewbe benai, lu tau yi rabe ’mpui za, anui luilung tak ne, aigum ze lungliabe ze, betau di kanteu lei, kacheube ze anui lungge, lu ai ke lei. Kane anui gekieme dage aipau luilung tak ze, samkeu dibe anui ngau de lei. Anui luilung pungchi makbe ziegene, Christian rasie ze, kedeireime ne ’nnum tew chi lak ra, anui ne tat kai di lei. Kedeireime ne anui samsabe luilung tak benai, anui kebambe luilung tak ze, tei helak chi lakbe ziegene, anui herakiangname, Christianme ze, sa rabe ’mpui hang, anui ne siam gaibe, ngaupat de lei. Pau ziegene, Khrista gu heguttewme anui changbe luigum ze, anui paube sam ze peize miramme ’nnum tew sing lu ze, Khrista chai suime chang ra hangge, namai anui samsa benai, anui luilung tak ze, anui tansam ze, anui tat ke lei. Anui Christianme, mâ leine anui dage ’nsang lu ze, anui dage pat leine ze, miramme hangge, peibibe, ka'nsangbe hangge, anui gekie ne ning gai ze bam lei. Miramme dagene lu dai rabe za, anui a nang makbe ligum kane, anui dagene zuapatbe leine ze, betau singbe hangge anui karunne lu gai lu ze, anui dage gechî rat tewbe, hege kahiabe, kedi zai tewbe, anui herakiangna pipeu changme dage bam di zai a, anui tâtewbe ze, Khrista luilung tak anui dage ’nsang mak bei de lei, kacheube anui lungge lu tau de lei. Tewbi lau, dadege, Chi anui paube rasam, sam yibe gospel za, pa heli tewbe gene, pelui tewbe gene, anui samsang gospel za anui pau chi la lei. Pa samsangbe ziegene, pelingsingbe gene, tâtewbe gene, pe ra dia ngau ra chang lei, kacheube ze anui tew na, anui lungge luai ke lei. Pakechumbe nâlangbe ge, miramme deu hangge, ning tinggeu chibe. Aide zene, Khrista hangge hegut tewbe, tâtew kat chang ze bam de lei. Nang kechibe ndaigum riâ la mei, ziemmename ne pie suame lei. Kane, nang ndai zeu ge zai ndaigum riâ, nang miramme ze, miramme deu hangge ning tinggeu chibe kau mei kacheube ze, ziemmename ne pie ka'nkie lei. Kechibe ze du kanang lei. Kane practical anui tâtewbe herakiangna, langpatbe tâtewbe kacheube ’nchuibe za, miramme je ning tinggeu chibe ze nang ka'ncheu lei. Aize, ziemmename ne pie lei, pau ziegene, aipau ’mpui ze du anui hangge betâu dibe kau lei, kacheube anui duai ke lei. Miramme je ning tinggeu chibe tak ze, Christianme leine ne tewsing rabe ’mpui lei. Aize, tew tew, tew lak chai du ta de kacheube mâ du ga lei. Tewbi ne lau dadege aize Khrista ne tat kaibe ’mpui lei. Anui deu hangge, ziemmename keringbe deu hangge, Khrista ne ning katenang lei. Ning katinggeu lei, pa ne tâtew lei, pau ziegene namai, anui keringbe ’mpui ge, anui zuage lu de lei. Pau ziegene aize, Khrista hangge I heguttewme, nang heguttewme changbe luigum ze, anui dage kat-kat deu hangge ning tinggeu chibe tak ze bam ra kanang de lei. Aibe zene, Hera dage puina tewbe, zai Khrista dage anui puina tewbe, teilia gai kamibe, ’mpui kat chang de lei. Anui dage ning tinggeu chibe kesang peling bam dezai a, chige zene, Khrista, anui dage Khrista bamme ze, penui ngaupat gu lei kacheube ze, anui chi ke lei. Dadege chi ning tinggeu chibe, ndaigum ze anui tew ra lau dezai na, samsabe gene du, miramme je ning tinggeu chibe, tew rabe ’mpui, anui ngau lei. Zai samsabe gu runne mak ze, tâtewbe, tâ kangguabe gene du anui miramme je tinggeu gaibe anui ngau lei. Pangpui ramme misongga ze miramme je tinggeu gai rabe anui ngau lei. Anui tâ kangguabe gene miramme hangge ning tinggeu gaibe chang lei kacheube ze, Marka perok 10 pedum 42 gene 45 ge du anui pie gai dezai, aigum ze ngau lei. Ningnui ruage mige dineibe kau, ningnui guâ kangguabe kau chang ra lei. Zai ningnui ruage mige raineibe kau â, ningnui ’nteumena gu kebang chang ra lei. Ziemmena nang chang du pechu ’nggua gaibe ra hangne, mâ kane pa ne ’nggua rabe hangge wangkeu lei, kacheube. Aigene Khrista luilung tak anui ngau de lei. Aipau Khrista luilung tak ze anui dage du bam ra de lei. Miramme hangge ning tinggeu gaibe, ning tenang gaibe lungtak ze anui dage du bam ra kanang de lei be anui chi de lei. Nang â kedeiperei kebabe lei, pelua ’ntum ge namdi bamme za ’mbai chi dak lei. Mi ze mi bung tau lu ’ntui lungge kaime lei, kane pebâm rabe ge kai lei, dezaine kilung ge bamme haimena hangge ba ra chang de zeu. Hera gu sam gene aigum ze anui ze rang lei. Daze namai anui tew dage Hera ne pei gaibe, tewchibe, anui dage talent lak kam de lei. Anui kedeiperei kebabe chang ra ning dage du, a dage du, Hera ne pei gai nibe kau de lei. Pau ziegene, chi kebabe ning gu talent Hera ne pei gaibe ning dage bamme ze, pa ’nchui ge anui tei ta tew ke lei. Aige Hera gu sam bamme tak benai, pelung ge bamme tak benai, kecham du lamui lei. Sedu i ne pau ’nchui ge lu neibe za aigum de lei. Ning dage, a dage namai anui herakiangname leine dage, gechîngme du, hangna du, anui dage tewdibe rezie, zai anui gu talent, tewchibe Hera ne pei gaibe lak kam lei. Zai chi talent ze, pa ’nchui ge nang tei ta tew mi tew mak lau. Mi du a mi bung tau lu, ’ntui ne ruichime lei kacheu lei. Pebâm rabe ge kai lei, dezai, Haimena hangge pei ze ba ra hangge zeu kacheu lei. Daze namai anui ’nteumena dage Hera ne, nang tewchibe, i tewchibe, pei gaibe ze, pei gaibe luigum ze pa ’nchui ge nang tei tâtew mei. Anui ’nteumena ning ai ke lei. Pa ’nchui ge anui tei tâtewme chang di zai na, Khrista hangge heguttewme, peling gesang, samsang gene tâtewbe puipeu, anui chang lei gu de lei. Kane chi, ning gu kebabe ze, ’ntau a ’ntau ai lak kam de lei. Anui ’nteumena dage talent na Hera ne pei de lei. ’Ntau ze lak kam de lei, kane, ’ntui ne ruichim di du, misongga ze bam lei chuna ting ge. Kechibe kau du misongga ze lamui de lei. Keheibe kau du lamui de lei. Pumranchibe kau du lamui de lei. Kane, chi pa ’nchui ge, pa tew ra, pehet buibe ge, tew makbe kau misongga ze bam kang de lei. Pau ziegene, pebâm rabe ge namai anui teipat ze ’ntau ai ke lei. Khrista hangge i tau lau. Khrista hangge i heguttewbe peu, tewbe pui chang de lei kacheube, anui lungge lu tau ai lu. Khrista hangge anui gu talent ze, anui lu lupat ze, kebabe kedei, peireime hangge teilia gaibe kau chang ra, anui ’nteumena anui lai kai ze, anui tew gai ke lei. Dage chi, aipau sa anui tew ra kangge ze, anui kaningchingbe gene ’nsang la lei. Anui keheube gene du, anui ningchibe tewchibe gene du, ’nsang lakbe du bam lei. Kane Hera gu sam gene, anui ze, aigum nga ra, hat kaibe, ramme anui ngau de lei. Pau ziegene Hera ranchi ge ngeu lu, Hera gu kaningchingbe tei lu ze, Khrista hangge heguttewme, samsang peling gene tâtewbe puipeu, anui chang kam ra, anui tew ke lei. Samibe, kedui ne le chi lu lupat kai ze ’nteumena hangge Hera ne pei ze namai lau.